Nyob zoo nej nawb, qhov no ces peb mus koom lawv nawb, peb mus koom lawv rau Xas Las ces lawv ho los ua me ntsis las voos na. Qhov no yog nram lub sam thiaj na, qhov no nram lub sam thiaj, thaum ntawd lawv twb faib ris faib tsho tas lawm, peb twb los mus nyob ua kab ntawm no tos lawv ua las voos na, lawv ua las voos thiab lawv los ua li peb hais, lawv los ua las voos seev cev rau peb sawv daws saib na. Zaum no ces yeej hnav tib co tsho zoo ib yam nkaus, ho cov kaus mom los zoo ib yam nkaus li xwb na. Yog hais tias hnub ntawd yog hais tias koj tsis nqa xav tooj kuv tsis nqa xav tooj ces hnub ntawd ces yeej hais kiag hais tias yeej nrhiav tsis laib koj tsis laib kuv li no na. Yog cov me phooj ywg, mus mus li no yus nyav mus mus sab tag thiab, mus mus sab tag lawm. Cov me phooj ywg, nej puas tau mus li kuv no thiab? Mus mus li no ces yus nyav mus sab tag lawm. Yus twb tsis tau mus txawv teb chaws, yus tseem mus hauv teb chaws Nyab Laj no xwb los yus nyob hauv lub teb chaws Nyab Laj no ces yus mus hauv no xwb los yus mus mus yus nyav sab tag lawm thiab na. Es nej puas tau mus li ntawd kuv mus mus no thiab, nej mus puas sab li kuv thiab na? Es kuv hais li ntawd rau nej txhua tus na. Es yog nej leej twg hais tias pom tau tias kev lom zem zoo li no thiab es xav mus thiab no los nej ho hu xov tooj rau kuv es kuv mam li qhia es nej peb mam mus ua ke os cov me phooj ywg na. Zaum no ces lawv los seev cev ua las voos li ntawd na. Saib na, cov no Nyab Laj xwb na, nws tsis yog peb Hmoob na, nws yog Nyab Laj xwb na. Zaum no lawv tso ib zaj nkauj ib zaj suab paj nruag Nyab Laj rau na. Tab sis mas kuv muab zaj suab paj nruag Nyab Laj ntawd lwv pov tseg lawm, zaum no kuv hais lus rau xwb na. Ho lawv mam li tso ib zaj suab paj nruag Nyab Laj rau os, qhia li ntawd rau nej na. Qhov lawv los ua no yog thaum 8 moos sawv ntxov yuav luag muaj 9 moos ntawd na. Mus koom lawv lub roob no tas ces mus koom lawv lub zwm huam thaum no tas ces mus zwm lawv lub huam thaum no tas ces mam li los tsev na. Los tsev hnub ntawd sab kawg kiag thiab, sab heev. Mus mus ib hnub caij tsheb muaj pob tw tas thiab na. Rov qab muab coj los saib, yus nyav rov qab nco nco txog tej qub chaw ntawd na. Xav rov qab mus dua thiab, tab sis hnub puav tsis ntev xwb, yog yus yuav mus yus yeej yuav tau mus na. Li ntawd mas nyob zoo nej txhua tus.